Dzisiaj złapał trochę przymrozek na szybie. Zastosujemy preparat od Rainix De-icer do odmrożenia szyby. Jest on z rain repellentem, więc pozostawia też taką delikatną, niewidzialną wycieraczkę, dzięki której później lód, szron będzie miał ciężej przywierać do szyby. Jak widzicie, działa on bardzo szybko i wcale jakoś dużo tego preparatu nie potrzeba.